Huria ni debata na inolongan di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus ta pasada roha do pikirata dinalaho maparsaulion hata ni debata di bagasan partikianon martangya kita. Muliate mau pasaha ruan nami tuho ale debata nami debata Jehovah jala parholong roha na sumurung. Di bagasa tikyo Tuhan nami dinalaho taruli hamis yan hatam. Todim na badia mana totong madongani jala manuturi hami asa tu mangatusi hami di hatam. Di bagasan Yesus Kristus martang yang totok kami tuho. Amin. Damang dainang hatani Tuhan na tolhas tuhita di bagasan tikyon. Dienek maisian epagilium di si Yohanes bidu 21. Mamuka maisian naya 15. Masoh mesahat tuai 10 sia. Kujau kami matu hita ganup marsada-sada odo hatani tuhatta. Asa dung mangan nasida di dok Yesus matu si Simon Petrus. Ali Simon anak ni si Jonas. Humolong doroham dia usia nakaun. Jadi didok ma tuibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Jadi didok jesma tuibana. Parmahani ma anak ni biru-biruku. Dunginin na musema padua halion. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi didok ma tuibana. Olo Tuhan diboto hodo holong ni rohakku diho. Dungin didok ma tuibana parmahani ma aka biru-biruku. Dungi didok ma patulu halion tuibana. Simon anak ni si Jonas. Holong doroham diau. Jadi marsa marohani si Simon Petrus. Ala patulu halion didok tuibana holong doroham diau. Jadi didok ma tuibana. Saluh na ale Tuhan. Diboto hodo. Ditada hodo holong ni rohakku diho. Dungi didok jesma tuibana. Parmahani ma aka biru-biruku. Na tutusi tutudo na hudokon tuho. Adorang uposo do peho. Hodo makoho si diri. Laho manopok lomo ni roham. Alai dung matua ho. Surduk konomu ma tangamu. Jadi hohosan ni naliban maho. Jala toginon na maho tu naso hinalomohon ni roham. Alai marhite. Sian hata odeng di palubado ibana. Manang songod dia parmatena laho pasangap debata. Jadi dung didok songoninin na mamadok ibana. Ihuton maau ido yang usahana. Dihita salu na kadamang do dainang nenolonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Molo disukum majo tuhita di bagasan partikianon. Dia do umura hita makatidakon madokon makaholongi. Manang madoko satia hita tu sasahalak. Di bagasan las ni rohado manang ditik na marsitaonon. Totu amanginang ditiki na marlas ni rohado kita. Mura si tutu tahatidakon madoko satia hita tu sasahalak. Jala bibel tape amang inang takas do manurato ni. Si Simon Petrus sisyan ni Tuhan Yesus. Bodo ibana makatidakon taringot holong ni rohana jala naik kodonganan na do Yesus sampai matu hamatean. Ditiki na di bagasan las ni roha. Alai dungro si taononi mangarongom parngolo ni Yesus. Dungro si taononi mangadu hadirion ni si Simon Petrus.
tor sumurut do hasetionna jala sumurut do nang holong ni rohana. Di bagasan turpu jamita nasa tuhita di apala partikienon takasdo di paadar si Yohanes marhite-hite buku nabadion taringot suku-suku na pinatupa ni Jesus tu si Simon Petrus. Di hatihay amanginang dung hehe Tuhan Yesus Kristus sian hamatean sa totong no Jesus pataridaho dirina tuak kasisianna jala turpukon omma na patolu halio Jesus pataridaho dirina tu sisianna ditiki sogot manogot marjalama si Simon Petrus doa kasisian na asing saborngin nasida dang dapok di nasida dekke alai sogot manogoti Roma Jesus tutopi tau Tiberias diinganannya kasisian na mangaluli dekke dang adong dapok di nasida disuruh Yesus ma sapak ma jalam tu siamumu dung disapak ko dapok ma dek kinatung masai gudang situ tu sadar maka sisianna na manuru na manapakos jalai ima Yesus guru dinasida jala pengalaman no sa sitorna pengalaman padua halion na nialama ni si Simon Petrus na parjolo sahali ditiki Yesus na majo ibana di tau Galilea marjala na sida sabor ngidang anong dapok dekke alai dung suruh Yesus ibana manapako jalana dapot dipangido si Simon Petrus do disi asa ditinggal Yesus ibana alai justru disido Yesus manogihon si Simon Petrus asa manghitot ibana di Yesus do disi dang besi jala dekke ho bahenokku alai gaya besi jala jolmado pengalaman na padua haliu di bagasan turupukol dung diboto si Simon Petrus Jesus do naro manopo nasida sudena akasisian na asing dang tor malopak tu tao marlange manopo Jesus alai digijang ni parawido nasida alai anggo si Simon Petrus tor dihudus ibana do dihokop do Jesus marlange do ibana manopot Jesus dung mangan nasida marhiti-hiti roti dohot ikan na dipanggang Yesus maka tahatay ma Jesus dua kasisian tarlumobi di patupa Jesus mamusenang suku-suku tu si Simon Petrus suku-suku na pinatupan ni Jesus di bagasan turpukon amanginang taringot holong ni si Simon Petrus na parjolo sahali di ayat pasap 15 di bagasan turpukon di Yesus do tu si Simon Petrus ali Simon anak ni si Jonas humolong do roham di ausyenakaon di ba Jesus perbedaan dia do ukolong rohani si Simon Petrus makaholongi ibana do siya makaholongi nasa na adong di ibana dia do ubal kaholong ni si Simon Petrus makaholongi Jesus do siya nakaholong niya kana asing alus ni si Simon Petrus biasa-biasa saja alus mandokon ima holong pilos holong ima pertemanan alinang pesongoni dipangido Jesus do tu ibana asa gabi parmahan suku-suku na paduahon dang be di ba Jesus perbandingan alai langsung imatu diri Yesus Simon anak ni si Jonas holong do roham tua alus ni si Simon Petrus petong biasa-biasa holong
parmahani na Jesus musena. Dapat tolu halihon di suku Jesus mamusena. Holong doroham tuau. Suku-suku napa tolu halionoma mabayan Simon Petrus sadar maban ibana lungur rohana. Maban ibana patuduhon hadirionna di bagasan uduk ni rohana makaolongi Yesus. Di bagasan ilu-ilu si Simon Petrus do imana ma di botoho do Tuhan. Salu na diau. Di botad daho do au. Holong do rohakku tuho. Alai dipangido Tuhan Yesus mamusenang parmahani mabiru-biruku. Laos di bagasan tiki di pabotohon Yesus do naiko masa naiko adopan di Simon Petrus. Naiko di ujung ningoluna. Di hatuaonna. Iko di buat do ibana. Marsi tahonon ibana. Jala sampai mati ibana. Di bagasan hau pinor silang. Si majujungna. Tutoro. Amanginang dihita saluhna nenolonga di bagasa Tuhata Yesus Kristus. Marhite-hite jamita na satu hita diapala partikyanon di tapatudus majo suku-sukun na pinatupan ni Jesus tu si Simon Petrus ido musenang dipatupa Yesus tu hita. Sudena kita amanginang nang majalo holong niruwa sa Jesus Kristus isuko tu hita sonari. Ale amanginang nang majalo holong ni Jesus Kristus. Bohado holong ni rohat ta ima tu Jesus. Dia do ubal ka holong ni rohat ta tu Jesus. Siya naka arta na adong dihita. Taalu si majo amanginang. Tarajumi majo. Mungkin adong do hita madokon. Ukolong do rohat ta tu Jesus. Siyan akka artata. Ale mungkin na deba. Bodo di tonga-tonga ni parngolon na o kolong rohana tuartana. Alay di pangido debata di bagasan turpu jamita tuhita. Na parjolo sahali di pangido tuhita amanginang asa totok kita satia makaholongi do mangito Jesus. Bas eko satia kita makaholongi jala mangito Jesus ala nang tajalo do balgani holong ni debata. Marhite-hite panobusyon ni Jesus Kristus. Di sesa dosata. Di parmahani debata kita. Di palua kita siyan akahuman ni dosa. Aleni amanginang asa totong di tonga-tonga niya kaparngolota di Tokyo kita makaholongi Tuhani di bagasan hasetyaon. Hasetyaon na pinangido ni debata. Dada taholongi Jesus di tiki na di bagasan la si roha sabi. Ditiki na terpasu-pasu sabi. Alana si pata manginang. Molo ditiki terpasu-pasu hita. Nak adong persoalan makalogi Yesus. Busu dinang ima taulahon. Alay molo nungaroma si taon mangarongom tu bagasan parngolota. Jo do. Gabi maol si tutu hita makalogi Yesus. Alay hasetiaon. Di pangido debata tu hita ganuk marsada-sada. Asa totong makaholongi Yesusi. Salilek kita mangulu amangina. Ikut ubal gado holong ni rohata tu Yesus. Artata syadongata hamorauta. Huasota tading do saluhu nai di portibio. Dang boy saluhu nai paluahok kita. Holang asin ni rohan ni debata di bagasan holong na pinatupan ni Jesus Kristus do na totong paluhok kita. Alin ni Kristus sima na totong taholongi di bagasan nakaparngolota. Napaduhot amanginang. Marhite-hite jami taon di pangido tu hita ganuk marsada-sada. Parmahani ma biru-biruku.
Jolma na setia makaholongi dalam mangito Yesus ikot totong iba nagabe parmahan di tonga-tonga ni parngolotna. Sada ama iko gabe parmahan iba na di tonga-tonga rumah tanggana. Patari dahon hasetian tu debata. Patari dahon ima tanggung jawab nasi tong. Sada ina pe iko gabe sada ina nama parmahan di tonga-tonga rumah tanggana. Gabe ina si tiruon. Gabe ina si buat dame. Gabe ina si buat akaholong ni roka. Ido hataridaan naung satia kita mangoleh Tuhan. Amangin ang nenolonga di bagasa tuata Yesus Kristus. Ulaon maparmahani. Dada ulaon niya kapadita sabing. Dada ulaon niya kaparhalado sabing. Alay ulaon niya kajolma na porsia. Gabi parmahan do kita dipilih debata marhiti-hiti panobusyona. Gabi parmahan berarti iko gabi sitiruo do kita di tonga-tonga akka ulaw ta siganupari. Ahape amanginang na tahula di tonga-tonga ni ngoluton. Iko pataridakon songojol maparmaham may. Berarti akka ulaw na tigor. Akka ulaw na sitong. Akka ulaw holong ni roha. Songon nandi igil ni Tuhan Yesus Kristus. Molo adong dope di tonga-tonga ni parngolota amanginang dang di ulahod dope ang gusto nari ikon ulahonot tamay. Na patuluhon jala na parpudis sa halik. Amanginang nenolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Di sadatiki adong ma sada doli-doli manopot ima sada nak boru. Alai sada doli-dolion ro manopot anak boruon di bagasan ima hamorao na mobil Fortuner ribana. Jala necis magayana. Tor di jakon keluarga ni boruon may mana do anak boruon. Dung saya songoni jadi mana sida terpasu-pasu manguli na sida. Selalu doi medokon ima itu anon, aku sayang padamu, aku cinta padamu, aku akan setia kepadamu. Alanda memang doli-doli pengusaha sukses. Ale di sadatiki gabi ma terjadi ma kehancuran di usaha di Bayon. Marpugus may mana. Dung marpugus si bana. Torlari ma inat tanon. Ditinggal humma. Ditinggal inat tanon. Roma doli-doli ni matu bagas joro. Dipatola si mana masudin ng nadiruhana. Ahama didoko di ma pad di taon tu doli-dolion. Didok ma. Anggo ho majo. Dia haulongi ho ima inatami. Ditiki adong artamu. Moloson nari. Dang adong bertamu. Dia haulongi ho dopi mana. Idok ko mahaulongi. Nang penunga ditinggal hoko. Wahaulongi nina. Roma padi taon. Didok ma tu bayoon. Tutu do holong mi. Jala ikum mangulu totong holongi man di honin. Amanginang nanolonga di baga sa Tuhan Yesus Kristus. Hasetiaw makaholongi songon na pinatudo ni Yesus Kristus. Ima hasetiaw makaholongi di bagasan labas ni roha. Jadi danggabe mago holong di roha ta amanginang. Monotungpe isarana na makalongi hitahian gabi na makaholongi hita. Na makaholongi hitahian gabi maninggalok kita. Jadi hasetiaon di bagasan na makaholongi amangina ikut imatarida dui nang pedi bagasan akasitaonon. Ikut tarida dui nang pedi bagasan akasusaan. Mungkin si perempuan tadi
tidak menunjukkan kasih yang benar. Tapi sebagai laki-laki tadi, dia tetap mencintainya. Walaupun mungkin istrinya itu tidak mencintainya lagi. Mungkin ini memang tidak logika, tidak masuk akal. Tapi memang kasih yang diberikan oleh Yesus Kristus kepada kita adalah kasih yang tidak masuk akal. Kasih yang tidak logika. Manusia tidak pernah ibaratnya sempurna mengasihi Allah. Tapi Kristus sempurna mengasihi manusia. Simon Petrus di bagasan turpu kodang sempurna mana makolong itu kan. Dihanati mana doi ma Yesus ipersuade mana. Alai kolong ni Yesus tu si Simon Petrus luar biasa. Jadi amanginang dipangido jami tau do tu hita. Jol manang majalo holong ni roha sia Yesus Kristus si ikut dipatari dahon do holong ni rohai tu akahumalia. Tu nasa nata permahani. Mungkin di tengah-tengah rumah tangga ketika kita menjadi gembala sesuai dengan suruhan Yesus, mungkin domba-domba yang kita gembalakan ini belum tentu setia. Oleh mungkin nata permahanian ibaratna manudal. Alai dipangido Yesus Kristus do tuhita gaduk marsada-sada. Terletaknya bukan persoalan domba yang akan mungkin meninggalkan kita. Tapi yang terpenting adalah songo dia do kita di tonga-tonga di parngolono. Gabi parmahan na tutu. Gabi parmahan na patudon holong. Totong di bagasan labas ni roha. Menugu-nugu akan nata parmahanion. Amanginang monotumpe di tonga-tonga rumah tangga muna. Sipata sada amai dang boy ibarat na sitong. Manang sada inay dang boy masitong. Alay molo ima parmahan na dinggat do kita. Parmahan na sinuro ni Tuhan Yesus Kristus. Iko totong do boy ima patarin akan na dinggat kita. Saulat na manginang. Dada nariko ima di debata. Hasetiao na di parmahani hita. Ale hasetiota na maparmahani do. Hasetiota na makaholongi do. Jadi bukan kita menuntut orang yang akan mengasihi kita. Tapi kita yang akan menuntut diri kita untuk mengasihi orang lain dengan sungguh-sungguh. Parmahan nasi tong sonda konima Tuhan Yesus Kristus. Ima na memeliho dirina. Tuaka donganna. Tuaka ale-alena. Ima tatiru taulahon jalata pangido gogo siya Tuhani asabuhi tambangulan salhu nai. Amen martangia kita. Mau lihatin mau pasarwa nami tuho ali debata nami. Debata Jehovah debata palong rohana sumuro. Taruli tuhak kami marhite-hite hatam. Diajari ho kami Tuhan. Asa totong makahulong siya nasa rohado pikiran nami. Asa totong muse kami patari dan holong ni rohay di bagasan hasitiaon. Marhite-hite gabi parmahan na tigor kami. Di tonga-tonga niya kaulaw nami. Muliati madiho Tuhan nami. Di bagasan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amen. Horas ma dihita damang dainang. Tuhan mamasu-masu hita.